Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˬ tehꞈ, bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 k'awꞈ December ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 tehꞈ 11, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ htiˆ sheˬ leh, nuˇ loꞈ k'awꞈ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ hawˆ taˍ le? Aˬ htoꞈ ma yuˬ htiˆ taˍ le? Chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ tcuhˍ maˇ maˇ la. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, yawˇ hui awˬ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ, veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw paw la la k'o, teˇ pawˆ tiˉ pehˉ kuiˬ haˆ g'a hk'aw htiꞈ piˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha maˇ chiˆ, mvuhˇ haw maˇ meuˆ, maˇ kuˇ maˇ kaˆ lehˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ e g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hoˆ tiˍ taˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ a htaˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ceh pa taw maˇ hawˍ. Paw tawˆ la ve naˇ hk'a peu-eˬ yehˬ baˬ piˇ a ve pa taw, gawˬ a laˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ kuˬ hawˍ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te le? Pehˉ kuiˬ haˆ g'a hawˆ htiˆ piˇ leh lehˬ lehˬ kiˇ lehˬ te teh piˇ k'o, yaˇ ehˉ chaw zuhꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, paw la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pehˉ kuiˬ haˆ g'a hawˆ htiˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ hawˆ htiˆ piˇ k'o, gawˬ jaˇ kuˇ jaˇ k'o kaꞈ, chaw mawˇ hk'e maˇ heˆ hkanˍ maˇ g'a puiˉ leh suh la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ yehˇ taˍ ve teˇ hkawˇ g'a mawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ htiˆ sheˬ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ htiˆ sheˬ leh, meh k'o pehˉ kuiˬ hawˆ sheˬ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw yawˇ htaꞈ gawˬ leh iˉ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a htiˆ ve pehˉ kuiˬ meh aˬ htoꞈ ma pehˉ kuiˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˆ htiˆ taˍ ve pehˉ kuiˬ chi ve meh aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ le? Hpaˇ hpuˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi k'o, buiˇ ve lehˬ ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chaw yaˇ ca hpehꞈ la-o ve pa taw, chaw yaˇ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ g'a veuꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw geh paw la k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve veuꞈ k'aˇ yawˇ g'a veuꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw veuꞈ k'aˇ yawˇ veuꞈ a k'o, yawˇ hawˆ htiˆ a k'o, yawˇ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ ceh maˇ heˆ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw ve veuꞈ k'aˇ ceh taˇ feuˉ, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ feuˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca Liꞈ hpu hk'aw yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ, Yawˇshuˆ, Yawˇshuˆ k'oˆ ve, Hawˉsheˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, Yeˍsuˆ le, Jesus k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ve awˬ, kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Meˍsiˉyaꞈ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Hkriꞈ le, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'o Christ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˬ htoꞈ ma yuˬ hawˆ htiˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ pa taw ngaˬ hui maˇ shiˍ. Meˍzaˍyaˍ le, Meˍzaˍyaˍ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ dawˇ law ve chi awˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve 1000 hk'awꞈ hk'e ve awˬ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ g'awˬ taˍ kawꞈ leh mvuhˇ lonˉ miˬ lonˉ hpehꞈ taˍ ve htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ 922 hk'awꞈ gaˬ leh mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la ve, 721 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui bawˆ yuˬ k'ai ve, 596 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ bawˆ yuˬ k'ai ve. Chi pa taw yawˇ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ law chehˇ le k'o, yawˇ hui htaꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ te ve hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ Daˍviˆ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve, oˇ ve lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Cawˇ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law ve k'oˆ ve chaw, shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. BC 338 hk'awꞈ leh 63 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Heˍlaˍsaˆ chaw uˉ peunˍ ve, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ BC 63 te leh AD hpawˇ lo k'awꞈ laˬ ve hk'a peu-eˬ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'awꞈ uˉ peunˍ ve. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la tuˬ ve leh Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law ve k'oˆ ve chi, dawˇ law kuiˬ laiˉ maˬ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve hk'e, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Meˍsiˉyaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ yawˇ pehˉ kuiˬ hawˆ htiˆ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve tcuhˉ kuiˬ le. Hpa te leh yuˬ hawˆ piˇ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui ve pehˉ kuiˬ hawˆ htiˆ taˍ ve chi lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ yawˇ hawˆ htiˆ taˍ ve, yawˇ htaꞈ hawˆ tiꞈ taˍ piˇ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw hui dawˇ law taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ. Lehˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpanˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve hpa htaꞈ hawˆ htiˆ taˍ ve le. K'o, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ a shu le. Roˉmaꞈ chaw k'oˆ ve chaw Kehˉsaˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ chaw hui awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, hkanˍ suh ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 5 leh 11 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi a, Roˉmaꞈ ve hpa hawˆ htiˆ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˇ moˍ teˇ moˍ gaˬ k'o, Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ le, Uˉyawˇpaˆ tehꞈ k'o Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, g'uiˬ law sha law dawˇ nyi ve, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ, shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve, shu geh k'awꞈ biˇ zuhˆ k'ai tuˬ awˬ pon, bon liˇ shiˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve Yuˇroˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, yawˇ bon liˇ shiˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ te chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˆ htiˆ taˍ piˇ ve Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hoꞈ awˬ han hpehꞈ ve. K'o k'o, ngaˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ gaˬ ve htaˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Yawˇ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw ponˬ ve hpehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ. Chi pa taw chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ponˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ a shu yawˇ yaw tuˬ ve tawˇ hkawˇ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ, a shu yawˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ han teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui te-a leh, Heˍlaˍsaˆ chaw hui te-a leh, Roˉmaꞈ chaw te-a leh, Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ lo te-a leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te hpanˍ leh, yaꞈ nyi Aˍsiˍyaˍ mvuhˇmiˬ, Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh gaˬ la k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon hk'aˬ hk'e le ve awˬ shehˍ hpaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law chehˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw hpu mvuhˇ hpu liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pfuhˇ leh nawˬ hui geh lo to laˇ htaˇ, nawˬ hui ve pehˇ peu sha peu ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ liˇ oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ca chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˆ nawꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ e laˇ k'o, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ miˬguiˬ htaꞈ hawˍ ve hk'e k'awꞈ ti keu leh iˉ kaˆ k'awꞈ pfuhˍ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh lo paw la taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ dawˇ law taˍ ve hk'a dehꞈ uiˍ la mvuh la ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve shaˉ caˆ G'uiˬsha k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, shaˉ caˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ a k'oˆ a ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui dawˇ law ve hk'e biˇ laˇ ve pa taw, maˇ teꞈ leh hk'a hpu caˇ ve, maˇ hk'o leh g'uiˬ kehˬ dawˬ ve, uˉ hpu uˉ naˆ ve, ciˬ hk'ehꞈ k'o ciˬ yehˬ ve, chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ. Maˇ mawˇ maˇ naˬ maˇ suh ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ peuˬ pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ, awˬ nyi awˬ yaˇ biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ hpu k'o uˉ naˆ ve, ci hk'e k'o ci yehˬ ve, maˇ hk'oˆ k'aꞈ g'uiˬ geh dawˬ ve k'oˆ hk'e le, maˇ mawˇ maˇ naˍ maˇ suh ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui geh lo paw la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ feuˉ leh yuˬ htiˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ coˇ coˇ taiˍ taiˍ yeˬ k'ai tuˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ yaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw hk'a dehꞈ zuhꞈ taˍ g'aˇ jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo paw la taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ leh uiˍ la taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ geh teˇ caˉ, Heˍlaˍsaˆ chaw geh, Heˍlaˍsaˆ geh teˇ caˉ, Roˉmaꞈ chaw geh, Roˉmaꞈ chaw geh teˇ caˉ, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ yaˇ geh teˇ geh te leh, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ Kaˇlaˇ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ la tuˬ ve a sho-eˬ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ law laˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ gaˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ, gu na laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, chehˇ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, maˇ dawˇ law taˍ htawˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, daꞈ ve keunˍ ve loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Kawꞈ gaˬ leh kehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ mawˇ htaˇ shawˍ chehˇ ve, oˇ teˇ yanˇ mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, teˇ geh chehˇ ve hk'aw paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Yaꞈ pa ehˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ naw hk'oˆ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ yuˬ. Awˬ htaiˍ nehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo, chi g'awˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve hk'aw lo paw la ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, yawˇ hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ loˬ, nyi ma hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ yuˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui